Lekcji robienia beatboxu do kuli. To numer rozdaję zaraz po koncercie. Dobra, słuchajcie, teraz polecimy taką akcję oldschoolową, hip-hopową. Będzie nawisa na beatboxie. Słyszeliście o czymś takim jak Braga, to jest taki walka na przychwałki troszkę. Więc wracamy do kazenki, tak. Ktoś słyszał tego może? Ktoś słyszał tego Z? Nie? Ale ludzie słyszałem tego Z. Dumy tekstu, dźwięku, które mam przed przekazuję tobie za pomocą kiloherców. I z ubranym maniakiem daję wciąż siebie znani podczas tej eksjometki są sztywni jak lat. Skóram bez kasy, prosto z ludzi osiedli. Ty to może nawijasz lata, nie czynicie wielki. Ja myślę, że to masz to ustępnie, bo chcę, żeby ten rap był wszędzie. Może nawet beze mnie, a to akurat nie trwa. Bo mam swoje miejsce, nie jestem nim sam. A moją ambicją nie jest palić za gra, tylko dotrzeć do tych, których wciąż rapiara. A nie do tych, których przerasta ta skala. I myślę w ten sposób od pierwszego nagrania. Pamiętam te czasy swego pierwszego dema. Teraz ciągle tymi realizuję schemat, których wtedy obrałem. I co by się nie działo, ja i tak ten nadaję chwilego podrabla. Jak zwłok heroinę, jak na tego cały czas do przodu i nie oglądam się za siebie. Najpierw sobie będę, potem daję jej szansę. Zmierzyło się ze światem, to nie jest takie proste, łapiesz? Ja wybrałem mikrofon i klasę i nie zmieniam zdania. Już od paru ładnych lat, mówię doskonale, że to dopiero start. Znowu liczny wandal na majku, z szajku, bigrajtu, co dajku, gotowy do fajtu, bo to basta. Na was mam chodzi, to tu basta, krasta, z miasta Łodzi, co dziś budzi chodzi? Daj Łodzi, bo gdzie mi bastek, to jasne, nie gasy lata, rapta, gwiazdę. Na tłustych bitach, bez tłustych manek, kiedy teksty znane i długo nie przestanę. Wbijam na scenę, więc może szybuje się diabła. Bez blok, aha, i wieszkę zabijaka. Ledy na hip-hop, potem ty to hip-hop. Beaty, klip-hop, gram rap, to nie hip-hop. To nie uciszyć i to jest cały playback. Nie mam nie to zrobią, ja i was tu nie zejmę. Dla niego szmarek, najtwarszy wadne, moim laski nie pytają. Teraz masz moją matę? Sprawdź, mówią o mnie, wygada, nie ma ładna. Wygadali już za nich, poszedłem go z szkoła. To praktyka nawet ale wystak, pierwsza kasa, nie lipa. Tego zlecę, udecę, posłuchałem memy hip-hop. Wypasanie, granie pod publikę. Na mnie tam jest mime, poznaj tą technikę. Ale powanie, wam na stanie styl niepojęty. Prawie, latanie na panie, zaniechanie pędzie, patenty, to enty, wenty, mego stylu, więcej służysz. Bez sajtę, używów, sprawdź to, marwanku, patrz, ja będę to nagrać, będę starał cię znać. To jest Pedro Fett, jeśli jeszcze nie wiesz. Więc zamieć szlaku, bo zaliczysz na drzewie. Ekipa, która na zapiską, czy ten kłam ludzki nam już nigdy nie będzie taki sam.